ngantuk. Kita langsung aja. Bahan-bahannya adalah ini ada 1 jeruk nipis, kemudian ada jahe, ada air putih, pertama kita iris dulu jahenya kecil-kecil karena kita mau masukin ke blender. Kemudian kita iris jeruk nipisnya. Selanjutnya kita rebus air dulu, rebus air sampai mendidih. Sambil menunggu air mendidih, kita blender dulu jahenya. Tambahkan sedikit air putih. Kenapa aku blender?
Pertama kita bersihin nanasnya dulu, kita kupas dan potong-potong. Ini nanasnya udah dipotong, kemudian ada jahe dan air putih. Nanasnya dipakai yang bagian, pokoknya semuanya dipakai. Nanasnya dipotong kecil-kecil karena mau di blender mungkin sama jahenya juga. Kenapa nanas bisa mengobati obat batuk? Karena nanas itu mengandung enzim bromelin yang terdapat di batang dan buah nanas. Itu dapat membantu meredakan batuk serta mengeluarkan lendir di tenggorokan. Sedangkan jahe itu dapat meredakan batuk kering atau asma karena sifatnya yang antiinflamasi. Dan jahe itu juga dapat meredakan mual dan nyeri. Jadi senyawa antiinflamasi pada jahe dapat melemaskan membran di saluran udara yang dapat mengurangi batuk. Nanasnya kita potong kecil-kecil. Nanasnya dimasukkan ke blender. Kemudian selanjutnya jahenya diiris-iris. Dan masukkan ke blender yang berisi nanas. Campurkan dengan air putih.
Airnya agak hangat biar bisa diminum.